Pamiarsa, Bali pinaka genah tetujon destinasi wisata sane pacang rame kerauhin wisatawan ritatkala libur Nataru. Kapastikayang wilangan pangrauh wisatawan sane libur ka Bali dahat nincap. Galah puncak pangrauh wisatawan katarkayang mamargi ring tanggal 23 miwah 24 Desember warsa 2022, tur galah puncak arus balik mamargi ring tanggal 25 miwah 26 Desember warsa 2022. Asapunika taler ring galah puncak arus mudik pangrauh warsa anyar katarkayang mamargi ring tanggal 30 miwah 31 Desember, raris galah puncak arus balik kapanggih ring tanggal 1 miwah 2 Januari warsa 2023. Nyelehin ring kahanan inucap, Basarnas raris nglaksanayang siaga khusus antuk nincapang kawentenan personil ring makatah genah. Pamargi inucap kalaksanayang sinarengan ring Kantor SAR sajebag Indonesia ngawit tanggal 19 Desember warsa 2022 kantos tanggal 3 Januari warsa 2023. Kepala Kantor Basarnas Bali Gede Darmada maosang, Basarnas Bali nedunang makatah 130 diri personil. Yudi Karnaidi, Bali Post, nguningayang.